I am going to make coffee. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. Did you see the shark? Nes di weld y siarc? Nes di weld y siarc? Nes di weld y siarc? I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. I have a goldfish called Sigmund. Mae gen i bysgodyn aur o'r enw Sigmund. Mae gen i bysgodyn aur o'r enw Sigmund. Mae gen i bysgodyn aur o'r enw Sigmund. May I have a rose, please? Yes. Ga i rosyn, please? Cei. Ga i rosyn, please? Cei. Ga i rosyn, please? Cei. There is a shark in the pool. Mae 'na siarc yn y pwll. Mae 'na siarc yn y pwll. Mae 'na siarc yn y pwll. Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. We didn't pay. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Are there enough people? Oes 'na ddigon o bobl? Oes 'na ddigon o bobl? Oes 'na ddigon o bobl? I am drinking wine. Or, I drink wine. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. I drank whiskey. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. I am away this week. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. The shop opens at 10 o'clock. Mae'r siop yn agor am 10:00. Mae'r siop yn agor am 10:00. Mae'r siop yn agor am 10:00. What is Beth drinking? Or what does Beth drink? Be mae Beth yn yfed? Be mae Beth yn yfed? Be mae Beth yn yfed? Do you drink vodka, or are you drinking vodka? Da chi'n yfed fodca? Da chi'n yfed fodca? Da chi'n yfed fodca? I live in the north. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Have you got news? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? I woke up at 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Do you like jazz? Yes. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. What are you doing? Or what do you do? Or what are you making? Or what do you make? Be dach chi'n neud? Be dach chi'n neud? Be dach chi'n neud? Am I late again? Yes. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. I don't need to see the letter. Dwi ddim angen gweld y llythyr. Dwi ddim angen gweld y llythyr. Dwi ddim angen gweld y llythyr. We didn't pay. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Is the car ready? Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? I am learning Welsh but I am not fluent yet. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Are you going to Scarborough Fair? No. Dach chi'n mynd i Ffair Scarborough? Nac 'dan. Dach chi'n mynd i Ffair Scarborough? Nac 'dan. Dach chi'n mynd i Ffair Scarborough? Nac 'dan. Are there oak trees around? Oes 'na goed derw o gwmpas? Oes 'na goed derw o gwmpas? Oes 'na goed derw o gwmpas? The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. I have eaten too many bananas today. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. May I have bread, please? Ga i fara os gwelwch yn dda? Ga i fara os gwelwch yn dda? Ga i fara os gwelwch yn dda?